Yuav los tso ib qho cov phooj ywg uas cov tsis tau pab koom rau kuv yom, cov kuv pab koom rau nej tag lawm ces thov nej pab los koom rau kuv na. Ntawm no kuv yuav tso cov phooj ywg cov video no yom. Yog hais tias tus phooj ywg twg nws tau pom nws zaj video lawm ces nws yuav paub hais tias yog kuv pab tau rau nws lawm no, thov nws tuaj pab rau kuv thiab na, cov phooj ywg txhua txhua tus. Ntawm no yom, tshuav ntau kawg nkaus kuv tseem tso tsis tau thoob thiab tshuav yuav los mus rau ib qho nyob rau tom no thiab. Yuav los mus rau cov phooj ywg no, cov no yog cov kuv pab tau rau nej no na, cov phooj ywg sawv daws. Yog hais tias nej phooj ywg tug twg tsis tau pab koom rau kuv no los thov pab los koom tes nrog kuv thiab yog kuv yog Tub Zeb Phab Channel. Cov phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog pab rau tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no lawm na. Ntawm no kuv tog yog vim li cas kuv ho muab rau los thaij tso nej sawv daws tau pom yom, vim yog hais tias muaj qee tug phooj ywg ces nws kuj tsis tau los pab rau kuv yom, tsis tau los koom nrog kuv. Ho muaj qee tug ces cov phooj ywg muaj qee leej ces kuj tau los pab koom nrog kuv lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nws ib yam li zos xub thawj nws saib yus zaj video ces nws cia li muab rub lawm xwb yom, muab rub tag muab cum duab xa tuaj rau kuv saib li ntawd xwb ces tom qab dhau qhov 24 xuab moos no yom, 24 xuab moos ntawd ces YouTube rov muab hwm tag rov qab lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Kuv thov kom es tug phooj ywg twg yog tias tau los sib koom lawm tiag tiag no los yuav tsum qheb lub siab lub ntsws los mus saib. Txawm hais tias zaj video tsis zoo los thov pab saib txog li 3 nas this es mam li pab tiv tas thiab. Nias xwb qhaib rau tug phooj ywg ntawd es thiaj li yuav tsis poob tau yom. Muaj qee leej ces nws pom dheev yus zaj video ho sis yus tshooj YouTube xwb ces nws thiaj muab cum thiab thiaj muab xa duab tuaj rau yus saib lawm ces yus kuj ntseeg tau lawm hais tias yuav tau lawm tiag tiag no na yom. Ces yus kuj tso siab lug lawm thiab tiam sis txog li qhov dhau 14 lub xuab moos, 24 xuab moos ntawd yom, ces nws rov qab poob tag rov qab thim tag rov qab lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv thiaj li xav hais tias kuv tsis los qhia los ntshe tsam cov phooj ywg sawv daws ho muaj qee leej yuav xav hais tias nws pab tau rau kuv lawm ces yuav zoo rau ntawm kuv na yom, tiam sis mas muaj qee leej ces thiaj pab tau rau kuv xwb, muaj qee leej tseem pab tsis tau tau na, cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv pab rau nej tag ntshe muaj li ib txheeb tawm leej neeg lawm yom, tiam sis mas kuv tshooj YouTube tseem tau li 110 leej li ntawd xwb na yom, ces kuv tseem xav hais tias ua li cas yus thiaj pab tau zoo rau luag kawg nkaus cas ho tsis tau rau ntawm kuv no na yom. Tsis tas li ntawd lub sij hawm no kuv muab xav tau ntau yam kev cai yom, tau ntau ntau yam es kuv thiaj xav hais tias kuv yuav muab rau los thaij me ntsis no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau pom thiab tau paub hais tias kuv pab zoo npaum li cas rau nej yom. Yog hais tias tus phooj ywg twg saib ntawm kuv es yog tias thim lawm thiab no, thov pab rov qab rau kuv na, vim hais tias peb txoj kev sib pab nyob rau saum huab saum cua no ces tsuas yog muaj ib zaug muaj ib tiam xwb yom. Thiab tsuas ntxiv mus, kuv thov kom hais tias nej saib no ces ntawm no yog peb ib co Hmoob xwb yom, tsis muaj cov Nyab Laj tom tej tuaj txawv yom, es ntawm no tug npum peb cov phooj ywg Hmoob tag nrho huv si xwb. Kuv twb pab rau nej ntshe muaj ib txheeb tawm leej neeg lawm, tiam sis kuv lub tshooj ces tseem tau 110 leej neeg li xwb yom, ces kuv thiaj xav hais tias kuv yuav muab rau los thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws tau pom thiab tau paub hais tias, yog hais tias tus phooj ywg twg nws tshooj YouTube yog hais tias nws tau pom cov kuv pab tau no lawm no ces yog tias nws saib ntawm kuv lub, yog tias tsis tau pab rau kuv no los thov pab los koom tes nrog kuv thiab es vim tias peb cov Hmoob es Kuv thov koj es qheb lub siab dawb paug rov los mus sib hlub es tsuas yog muaj ib tiam xwb tsis muaj pes tsawg tiam yom, es thov ua tsaug ntau.